Báiyain, video skip no goríba, last tok saiba hámaka. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allah pakor wagana meherbani, Allah raham ar korom gorí onorar montún uggúa kimoti jihador mutalek hádis córif loiyóre házir gora bái, aqulu wa billahi toufik. Báiyain ókkol, duniyar kuno kuno asó de bái o bóinain, onora zodi video wá lof faiyó de óile, hámaka uggúa share mari dite no foráiba ar channel ore subscribe goitte no foráiba, beci mehénnot gorí onorar hañsé video wá gaira ana zade. Aiyó tóile video wá cúru gorí. E hádis rowayat goijjé de Hozorot Anas rodiyallahu anhu ttu rowayat, Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam formadde, ze manúiccúaye Allah subhanahu wa taala rastat mazé jihad goríbo, Allah subhanahu wa taalaye manúic íbar zimma loibo. Kafer loi mukabela goríbo ze manúiccúaye, e manúic íbar zimma Allah subhanahu wa taalaye loibo. Ó báiyain ókkol, ze manúiccúar zimma Allah subhanahu wa taala loibo, íbar honó sinta goríbar duniyar kúlot mazé honó beçain nái. Héntoile Allar rastar mazé jong goille, jihad goille, kafer loi mukabela goille, sóhi torika loiyóre íbar zimma Allah lodiya. Ki hoór aró, Allah subhanahu wa taalaye e manúic íba bóle, ene Allar rastar mazé zodi jong goródde thaimor mazé cóhid ói giyé de óile, íbare Allah subhanahu wa taalaye, Allah subhanahu wa taalaye manúic íbare jonnotor waresdar banaibo, jonnotor girós banaibo hoódde báiyain ókkol. Jihad goródde thaimor mazé Allah subhanahu wa taalaye manúic íbar zimma loibo mani, Allah subhanahu wa taalar fokkóttun kudurotir fóricta di manúic íbare modot goríbo. Zodiyó manúic íba Allah subhanahu wa taalar rastar mazé cóhid ói giyé de óile, manúic íbare jonnotor girós banaibo hoódde báiyain ókkol. Alhamdulillah. Ó báiyain ókkol, hádis córifor hotá endilla Kuran pakor mazé beca beci aiccé. Aiyó, endilla manúic íba zodi Allar rastat jongot giyé de endilla éçe jong goríyore zodi wafes aiccé de óile, Allah subhanahu wa taala manúic íbare gazi banai gonimotor sáñte, gonimotor sáñte manúic íbare Allah subhanahu wa taala wafes ainné de óileyó, e manúic íbare ki goríbo hoódde, gonimot loiyóre Allaye wafes anaibo. Ortát gazi banaiyóre Allah subhanahu wa taalaye manúic íbare wafes return aníbo nizor wotonot mazé, nizor zagat mazé. Héntoile jihad goille Allah subhanahu wa taala zimma lode tolla kaferor mukabelar mazé añára onora ziti fari di. Tóile Allar zimma loiyó mani duniyanor mazé ze maincé Allaye zimma loiyé de yián biccác no za, ítattú iman ó nái. Allar rastat mazé jong goille Allah subhanahu wa taala manúic íbar zimma lo. Mori giyé de óile, cóhid ói giyé de óile, íbare mora no hoitó, Kuranor mazé. Añára zodi íba moijjé hoódde óile, Allar rastat mazé añárattú guná óibo, kiyá? Kuranor uldha óibo de. Héntoile buzá zadde, manúic íba zodi Allah subhanahu wa taalar rastat mazé jong goríbar cómot zodi duniyattú bidai ói de óile, íbare jonnotor girós banaibo, alhamdulillah. Ó báiyain, añára azi endilla ekkán jong lafottú háli nái. Allah beggúnore hedayet gorouk, jongor mazé jihador hissá loibálla buli.